Karbi Anglong District lapen kachekoinot Hojai District along COVID-19 avur kejumput pen ajok Karbi Anglong District ta kachepajokji aphan Howraghat Police Station keparlopon angkang Howraghat ahithi along no containment zone piponsi arsikjik pen keton kelang atum saideng ponbom. Howraghat ahavar along ke non ako ke COVID-19 avur pen jokponbomlang. Lapen halapu Karbi Anglong District lapen Hojai District adui ahoi along arsikjik pen keton kelang atum doponbomlang. Lapen Karbi Anglong District lapen Hojai District arat atum aphan kachedam kachevang non ako ke rangkhat thiplang. Coronavirus mate COVID avur pen ajok penang an Karbi Anglong sitame laso aphai non ke vangbom nangbatbom si non itum thekponlonglo. Non nelitum Karbi Longri Abirta pen ladak Howraghat, Howraghat along nelitum nanghumrilo. Nelitum dak nangkehumri pen nelitum ketheklongpon ateng pulotangte ladak dolong do, hapu abangke Hojai District lo, lapu abang ilitum Karbi Anglong lo. Ladak abang non abangke laso hithi mate laso abajar along abangke ingkirkling asonsi thekponlonglo. No movement zone, lasonsi latum atum ladak police atum keton kelak pen dobom, alanglitum non langbomlo. Non ilitum thekponlong ateng pulotangte ilitum non kedo kecheroktok kenangsot lo. Assam angkang along la Hojai along penang an laso COVID avur kelong aphai nonsi batbomlo. Assam angkang along ke labangsi akangtui angdeng si lebomlo. Non ilitum Karbi arat atum non ilitum kechere nangji, laso avur abang chepajok nangji pu abangke ilitum penang an kecheroktok kedo abang kenangsot lo. Non ilitum thekponlonglo ladak sitame halapu abangke, hapu abang Hojai anat lo. Lapen lapu la abangke Howraghat lo, lapu abang Karbi Anglong lo, hapu abang Hojai dolo. Laso dolong along non itum thekponlonglo, laso dolong along sitame ladak non keton kelang atum dobomlo. Ladak pensi alangtum ladak non chek rangkha pensi monit atum kedam kevang longledetlo. Halapu parai amonit atum non abang lapu vang un-edetlo, lapu parai atum hapu vang un-edetlo. Karbi Anglong along sitame laso avur pen kepajokji aphan pusi penang an alanglitum si ladak keton kelang atum zone arlo sita dobomlo. Puvoiphit sitame non itum chinipon damnang pu abang ladak abanglo. Ladak abang medical team abang non matum thekponlonglelang. Laso medical team atum jongsi ladak kevang kedam aphan nonsi kelangdun ave pulotangte kosonsi laso COVID avur itum kavedet atum si itum chinidunpo. Itum non chini kenangsot ke labang lo. Ladak police atum sitame ladak keton kelang atum abangke dobomlo. Puvoiphit sitame ladak kedam kevang aphan screening test ke-enpon avedetlang. Lasi non itum thekponlonglo ladak Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame, ladak CEM atum sitame alanglitum si paraiponlo. Karbi Anglong along havar along kedo a-border along an abangke seal ponsi hadak screening test enponji pusi alanglitum laso alam si paraiponbomlo. Puvoiphit sita non amat ke nelitum ladak thekponlong ateng pu abangke non abangke avelang. Puvoiphit sitame ladak kedam kevang abang ingar-veng asonsi nelitum thekponlonglo. Kedam abang sitame itum monit avepin asonsi nelitum thekponlonglo. Hithi khulat sitame non itum thekponlonglo, ladak hithi khulat sitame ingkirkling asonsi nelitum thekponlonglo. Sita laso aputhak itum non kedo kecheroktok nangji akenangsot khangjang abangke labang helo. Lapun Hojai anat abang laso COVID avur abang kelong aphai penang an dotanglo. Assam angkang along sitame labangke Hojai along ave COVID avur kelong labang ingtuiving asonsi do khangjanglo. Lasi non ilitum Karbi arat do-an sitame koson mesi ilitum laso avur abang kachepajok nangji ma, laso abangke itum akenangsot khangjanglo. Sita Karbi Anglong angkang along sitame laso avur abang kelong abang non abangke aphai dobomlo. Angtan ke chongdat atum alanglitum vangbomlo. Lasi laso aputhak pen itum Karbi arat atum sitame angtan kechongdat atum aphan alanglitum aphan quarantine kebipon akenangsotlo. La-anchot kalilang, latok Autonomous Council pen CEM Tuliram Ronghang lapu pen ladak la minister ta Sum Ronghang alangtum dolo, alangtum pensi paraipon ateng bonte a constituency tin along sitame, a constituency tin along sitame quarantine bi center biponpo. Haladak pensi angtan kevang atum aphan, alanglitum aphan hadak quarantine alongsi atum ni 14 aphan hadak asat enponpo mate hadaksi biponpo. Hala ahut jongsi laso avur asat ave puli putangte la-ansi alanglitum aphan hem pachevang longpo. Lasi non ilitum kadokave itum sitame laso aputhak ardi pidun nangji, cherap chetodun nangji, athe laso aputhak along ke rong rup arlo pen sitame kaprek kaprek havar kevang atum ta do. Halatum aphan itum kiri mate itum ta kepangthekdun pen la alangtum aphan quarantine along kebipon pen atum kenangsotlo. Non nelitum ladak Howraghat along nelitum laso hithi along nelitum nanghumri itum theklonglo. Lapu abangke Nil Lapu abang Hojai district anatlo, lapen lapu anat abang itum Karbi Anglong lo, lapen non ladak so aputhak, hala pu anat abang ke aphai abang kejum put ajoksi, ladak abang ke bojar along seal detlo, mate ladak abang ke itum thekponlonglo, ladak rangkhapetlo, ton kelang atum dobomlo, lapen chevang chedam masi un-edetlo. Laso aputhak pen non alanglitum ladak keton kelang atum dobomlo. Ya. নাই। জানে, লকডাউন চলি আছে। এই চলি আছে আৰু তেনেকে চলি আছে। ইমান এটা ভাল নহয়। অ। লকডাউন চলি আছে। এতিয়া কমা নাই দেখোন। আচ্ছা, বৰ্তমান এতিয়া এইফালে মানুহতো আহিব নোৱাৰে। নোৱাৰে, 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 বন্ধ আছে। আচ্ছা, বৰ্তমান ইয়াত এইটো বজাৰত কেনেকে সমস্যা কেনেকে চলি আছে? সমস্যাটো বৰ ভাল নাই, একেবাৰে বন্ধ আছে। পুৰা বন্ধ হৈ আছে ন? পুৰা বন্ধ আছে। এতিয়া পাব্লিক এটা এইটো ডিষ্টাৰ্বটো দিয়া নাই। এতিয়া দিয়া নাই। দিছিলে কাৰণে এতিয়া আমি বন্ধ কৰি দিয়া হৈছেচোন। এতিয়া বৰ্তমান নাই। আচ্ছা, বৰ্তমান আমাৰ হাওৰাঘাটত একো হোৱা নাই এইটো ন?